Isie kuniang ente ko mah. Kuniang. Eh, iyo. Duit ma dapek, Bang, oh? Oh, duit. Entah, ado urang lalu, jatuah dian ko. Jadi palak urang. Palak urang, eh, jatuah dian ko. Nyo kalau buah, aia ka ujan. Kalau buah duit anu kan jadi duit awak. Ya. Kalau duit anu buah, duit awak. Kalau ndak buah, duit anu. Duit urang. Jatuah, eh, jam BM. Oi, masak. Katilin sih, mah. Masak. Siapa, siapa? Siapa, siapa yang nio, Bang? Tak apa lah. Rancak isi e tu lamang e ni. Si lamang e lai. Yang ado ko rancak isi. Iyo. Apolai anu kan. Cik sorang ke tu? Hah? Indak. Cik ni, ha? Iyo. Ko caro tutorial mambalah durian lah. Bertenaga. Bertenaga. Bertenaga, nah. Wih. Dia ada yang putih dari sini. Lumayan lah, lumer, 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 lumer. Wah.